Yn yr adroddiad, rydym yn gwerthuso effeithiolrwydd cynllunio hyfforddiant o dan ofan y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, sydd ar nod o wella medru iaith Gymraeg ac y ddysgeg ddwyieithog ymyrferwyr yn y sectorau addysg bellach a Phrentisiaethau. Rydym yn canolbwyntio ar 3 math o ddarpariaeth, sef darpariaeth e-ddysgu, sgiliaeth a'r cynllun Cymraeg gwaith addysg bellach. Rydym yn cynnwys enghreifftiau arfer dda, a dyn ni hefyd yn edrych yn cynodi ar gryfderau a maisydd i'w gwella. Yn ogystal, dyn ni'n cynnwys argymhellion i'r Coleg Gymraeg ei hun, i Coleg Addysg bellach a darparwyr Phrentisiaethau, yn ogystal â Llywodraeth Cymru a Medr, gyda'r nod o sicrhau bod y cynlluniau yn cael y trafferthiaeth gorau posib.